Fotóm tarabi góror mazé forer, yar mazé foroz nomaz ítara jamator sáte, ítara uggwá jamat gorí fori faribó naki no faribó, naki mosjidot za foribó? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tail masalar kúlasa óiye de, Romzanor mazé mosjidor mazé hótom tarabi ór, ar hodún manúic, yáni, góror mazé fua uggwá otóba bái uggwá háfes óiye, íbar Kuran Córif yatolla bóli óre góror mazé tarabir bebosta gorí éçe bái berador, sasa zeça, ítara loiyóre tarabi ar góror mazé fore. Te góror mazé tarabi fore de beddúr hañsé de, mosjidor mazé tarabi fora de awaz eçe górot fúnai de eddúr hañsé. Eçe tarabi fore de zaga yíanor mazé ecáror foroz nomaz zibá asé, eçe tarabir fúañti fora zaibo né, naki mosjidot zai fora foribó? Yián de báiyor sual. Añárar muúntu añár báiyor sualor juab hádiri, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yíanor mazé añí acá gorír tamam ahle elom bekkún ettefak, zetará añárar hañsé din ainní, nomazor mocru óilde mosjidot zai jamator sáte foron. Nomazor asol. Morot fuaindólla hás goríyore. Balek. Zetará mukallaf bish-shariya. Ei taralla mosjidot zai jamator sáte nomaz adai goron, yián óilde ki nomazor mocru, nomazor asol. Honikka jamat torok goron mosjidot zai, córiyotor mazé jaiz nai, yáni wajib. Mosjidot zai jamator sáte nomaz foron nan wajib. Honikka torok goille íba gunagar. Beitta hotá. Tamam ahle elom bekkún ettefak, acá gorí. Aimma arba ettefak yiánor mazé. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah, taró ettefak. Mosjidot zai jamator sáte nomaz adai goron. Jamat torok goron jaiz nai shar'an. Jamator sáte mosjidot nomaz foron nan wajib. Añí abar tokrar gorí hoódde kiyólla añárar koum beci betal. Etolla tokrar gorí gorí hoó fore, beci muckil. Toi zodi en óile, báiye buzíbolla saádde, tarabir nomaz góror mazé forer, hoekzon mili, talato bái, halato bái. Zaga yíanor mazé ecáror nomaz ó fora zaibo né, tarabir fúañti? Te añí báiyottú fusár loiyum de, tarabir nomaz ká alok goríyore forer ítara? Ere mosjidor mazé ki nuarer de né? Mosjidot nuarer de né? Naki, yáni, imam sábe tarabi, imam sábe ze háfes sábe tarabir nomaz forar, ere ki golot forer de né? Ar íbare ki fosón no gore de né? Yiánor dara hono jama zibá asé, mohalla bái ókkol, musolli bái ókkolor dormiyanor mazé hono toforruk ói zaibo né? Ere tara, alok gorí tarabi foronor mazé, yiáno añárattún foila sáator mazé ecár nomaz fori ikká zaibar age tarabir nomaz ká alok gorí forer, yiánor wajá saá foribó. Endilla bedun uzor, óde óde zodi mosjidor mazé zagói tákile, ere alok gorí tarabi foronor mazé toforruk ói zagói de óile, mosjidot zaiyóre foron nan tarabir nomaz uddá afdal wa aula. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Islam hoóde cis íba ettefak, ettehad. Toforruk ói zon goi farar mazé. Faijja manúic, mahallabaci, yián córiyotor gair motlub, córiyote no saá yián, toforruk ón, ektelaf ón. Zodi ere itara itara hoijja bazai zodi yáto anbon óiyore alok gorí tarabi foradde óile ere yó yián ei córiyote ijazot no de. Kiyólla toforruk mana. Amma ecár nomazor hotá ziyán one fusár loiyó, hono halotor mazé jaiz no óibo. Ze zagar mazé tarabi forar, e zagar mazé ecár nomaz foron. Ítarattú mosjidor mazé zaiyóre fora foribo ecár nomaz. Kiyá? Jamator sáte mosjidor mazé zaiyóre foron nan wajib. Ar ze zagar mazé tuáñra tarabi foror, yián honó mosjid no. Yián mosjidor hókumot diya no zaibo. Lihaza nomaz kodin mosjidot zai jamator sáte foron nan wajib. Honikiya wajib torok goijje niki, íba gunagar óibo. Sóhi hádis córif, uggwá añdá manúic Rosul sallallahu alaihi wasallam dorbaror mazé aiyóre hoódde ki, "Ya Rosulallah, añáre mosjidot loi za de endilla rahabar honikiya nai, añí mosjidor mazé zai de no farir." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, hoódde, "Tui azan fúnor né?" Hoódde, "Fúni de." Fúni de, mosjidot za foribo. Mosjidot zaiyóre nomaz fora foribo, tui góror mazé nomaz forile no óibo. Uggwá añdá maincóre ejazot no de de, subhanallah. Rosul sallallahu alaihi wasallam añdáre ejazot no de, hoódde, góror mazé nomaz foron. Endilla no, ya, endilla ehtemam goijjé de Rosul sallallahu alaihi wasallame. Añára gom fúnor hotá onora ekkenar bad do na. Añdáre, añdáre. Te añára to kengori ekta mosjid sára dase oinno zagar mazé añára ecár nomaz añárálla ejazot dibo. Hono halotor mazé ecár nomaz góror mazé tarabi forar zaga yiánor mazé jaiz no óibo. Allahumma hono ekkán wajah zodi tuáñra tarabi nomaz ekta forot dóri, masalan, mosjidor mazé háfez duwaiye forar, añáttu fua uggwá háfez óiye, bái uggwá háfez óiye, tar bade ítarar yadolla buli Kuran Córifor etkáne héfzolla buli ore, iyór mazé añára baf, sasa ain, tar bade bái ain miliyóre 8 10 zon góror mazé Kuran Córifor héfzolla, etkáne héfzolla fuar, báiyor, labas. Kéyal goijjó né ki? Kintu zodi yó ektelaf ói zagói dóri, mosjidor mazé dui far ói zagói dóri, farar dormiyanot, yó jaiz nai. Yó tarabi nomaz mosjidot zai fora foribo. Acá gorí ettur foijjonto onora sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.